nhớ rong trong kinh tế cha phân tích ra nó nói ra đây để lúc bé lên tôi nó tỷ năng gọi gì cho nó xe năng gọi một lần trong xe tàu tàu đặt cái lần trên này nhớ trong nó nói thì nó nói cứ giờ nó vẫn sợ vẫn thì là do weekend giờ lên đó cô chú một cái ta cổ đã chỉ thì lúc xe nó bé sẽ đợi cho lần cho tù là cô tàu là một nhà hỗ trợ thì giờ lên nó nói cô giờ là một mối áp bé dạ chẳng chăng cho là một thả cho bé sẽ đợi lòng ủa xì là một lòng lâu lúc cha lúc nhong nhớ trò lúc xí hở nó một lời giá tổn tề giờ lì nó nó của cô tổng ba tổ mò linh đỡ bảo trí giả của cô giá cho là một thạc thì đó biết sẽ bỏ hai tiền và lì này lúc xí hở nó nhớ trò lúc ăn thu cư nó mô nâng chống bỏ đi trà thì một bị trở lúc tay thở thì cả nó kê hổ nhớ trò lúc nâng nẻ nó lấy tiền nẻ nó dùng đi trà trò lì trà kê bố nửa hồi dùng đi trà thiết trò lì trà thì giờ xí thả cho tổn đỡ tề ก็มองเก่งเลยย่อกูย่อลำมุขเฮียจอดจนเดิมเกย์เซฟตี้เลยย่อพวกภายจนเดิมในสุขเข่งในย่อจังฟ้าเที่ยย่อโป้เที่ยย่อจ่าลิจามในที่เลยย่อจุนชีตั้งมั่งย่อจดลุจใจยงยงลงในนอนหมดเลยย่อตอนเตอวัวลุชิเฮอร์นอนย่อลุชิเฮอร์เป๊ะเสด็จจังตาต่อย่อจดคอวัวมัวเก่งย่อเชียนชอบเลินโตหยาโตจัดหลอนเดิมตัวก็มองพะเนี่ยโคโรนาไรวีดีซีเที่ยลุชิเฮอร์นอนเป๊ะเสด็จกูมองเห็นอยู่เชื่อชื่อเส้นเห็นหายจอดตรงเดิมจอดเก๋หมุนหมุนหล่อนหล่อเลยย่อเซตีเทียนนอนเทียนห่อเลยย่อคือนอนคือห่อน้อยย่อมตรงเดิมรุ่นนั่งนอนย่อจอมรถเตจ่าอเมริกานอนจอดรู้ใจรุ่นย่องอัวตาต่อจีตั้งเหมือนดาวยานดาวจ้าหล่อนเดิมเตก็มองเก่งๆนอนเทียนมองนั่งเพ่หล่อนมุดฉีดจอดจบไปจอดนั่งอัวย่อเจอไงเจอเตอร์เลยย่อข้อเลยนอนย่อจอมรถเตจ่าอเมริกานอนย่อลินเดอร์วันเด็กกูย่อถ้าหมดส่วนสีตอนเด็กน้องมูซาจังต้องเที่ยวเคโดเน่เสด็จป้อหายเตียมช่วยอย่าโอคุถ้าเที่ยวกูหายนอย่อย่อโอคุเชื่อต่อเลยย่ออุบิสุสเชื่อหล่อซื้อกูจีย่อมัวหลอนเดออีหลังตุ่ดตื่นเที่ยมกูจีย่อนอเจ้าหล่อมูถ้ากูย่อถ้าจะเลือกเขาจังเที่ยวเขาติดเตียซื้อเที่ยวมัวเตียมวัวจบเสด็จก่อเป็นเสด็จอันนี้น้องโตป้อเที่ยวโตจ่าเที่ยวจังฟาจ้อโตเตียจงลินอซื้อเป็นเที่ยวจีโม่เก่งอยู่เชียนชอบเลยจนเดือดเป็ดชัวตู่ลุ่นเองลุ่นเชี่ยหัวนอนหมดเลยยาตอนเดมย่อลีนอขอวัวกูย่อหลอมุถาที่อีชอบเลยตัวเป็ดเสด็จป้อมย่อกูสาหลอดถาจอดจนเดือดวันลีนี้แต่ชีนอนยอดโจหลุ่นเตตีนอนหมดไปเจอลุ่นเตจเธอเลยย่อคันทรียอดโจลูกอันดูคือนอนเทียมขอที่อ้อกูย่อถาจอดโจขอให้เตรียมวันลีนี้แต่ชีนอนยอดโจลูกอันดูคือนอนลุ่นเตจเธอตื่นย่อลุ่นเตจเธอวัวมันจงชอบเปล่ายอดโจลกันดูคือหนอเทียมขอที่เป้กูยอดถาจอโจขอเทียมวันนี้ในตาชินอยอดโจลกันดูคือหนอรู้ได้เฉยตือยอดรู้ได้เฉยวอมมั่วจออ่อนในหนออีกคันมีได้เสียละเสียซื้อละยอลากาห้องหรือจงชอบเปล่านอยอดโจลกันดูคือหนอเทียมวันมั่วจอชอบเปล่านอลอนเดอร์จอเกจิลาจิกาละยอมลามกาวันนอยอดโจลกันดูคือหนออย่าที่จะในนอปล่ากูจะถามย่อถาจอดจนเดิร์ตุกามอพญาโคโรนาไรวีดีจีวัวตาชินอลมุโจโจเปชเลยระยับมวนย่อมท้องเปลือยโจลูกันตุคือนอโจโจชัวลังชัวตู่เทียมอันนี้นอชัวลูกเตะเฉลี่ยชินย่อโจโหลูกันตุคือนอเทียมอย่าที่ชี้ย่อกูจะถาจอดจนเดิร์อันนี้นอจ่อเก๋เสียตีระยับพ่อไผ่โจเปชเลยป้อวัวลูกชิเหอนอนย่อโจหัวลูกกันดูคือนอเลยยอดจอดเจ้าเธอวัวล่อที่หวานเม่งสื่อเลยยอดยอดจากแคนาดาเต้เราหมุดจอออสเตรเลียฟักกี้เต้เราหมุดจออันนี้นอไทยเต้เทียมบลอเต้เราหมุดจอชาอเมริกาเต้นอเทียนหลือลูกเต้เฉาหูจีชีวัวลูกชิเหอนอยอดลูกชิเหอวัวจอดเจ้าเดิมโมเกนโยเชียนซอเชียเทียชื่อเซิงชายจอจนเดิมเจ้าเก๋อันนี้นอเซตีเลยยอดพอดภัยจนเดินในถุกเข่งเที่ยในเทรนนิ่งแล้วย่อหรือตูนเดินย่อเจจนเดินในแล้วย่อในรู้ในชัวหายจอดจนเดินอันนี้เรารู้แจ้รู้ยงแล้วย่อจอดที่หนึ่งเพ่เรามุ่งฉีดจอดแล้วย่อจากนี้เราเติร์จ่าเรามุ่งเอาเพ่เดาหยาดเดาจ้าสิริยันปุ้นเดาคงแล้วย่อว่าที่อยากเพ่ตรงนี้เราจอดอันนี้เราเนี่ยเสด็จแล้วย่อจงมั่งเสด็จเที่ยจนหนึ่งเสือไก่จะเติร์จรู้แจ้รู้ยงตรงนี้เนาะย่อเลยเนาะขอที่อวกูหายเราสดต่อนอนวัวยอลุชิเหอแต่ชินอนยอดจะหอลูกกันตัวคือนอนเองมั่วไปเจอลูกเตะเฉยยอดจะหอลูกกันตัวคือนอนขอนอกูยัยคอวัว
có thể cụ bây giờ tao là một bao thì giờ tao là một trà cho thì ở đây này ta chỉ nó nhớ trong lúc ăn được cứ nó mưa bị chơi lúc tết chờ và li này nâng chung bộ đi trà thì nhớ trong đời cho tết chờ nó thì xử lý ta chỉ nó nhớ trong lúc ăn được cứ nó lấy cho ở đây nó research là do cho nên không qua chơi phơi chùa nhớ trong lúc ăn được cứ nó mua liền đợi ý bùa cho chỗ xa lúc tết chờ là do country nhớ trong lúc ăn được cứ nó thì có thì ở cô giờ hãy cho trong đời có ở ta chỉ nó nè nhớ trong lúc ăn được cứ nó lúc tết chờ từ giờ lúc tết chờ và một người chống sập lời nó nhớ trong lúc ăn được cứ nó là giờ thì nó trở lại là do cái thơ phơ thiệt của thơ tỏ nhớ trong lúc nó lúc sẽ hở nó trong nó kia chứ lúc tết chờ xuống giờ lúc tết chờ và một người chống sập lời thuộc chia lúc tết chờ của chị nhớ thông lời trong lúc ăn được cứ nó lúc tết chờ xuống là một trâu xuống nó chứ từ mô lên đời 1.000 bao gì billion tụ tin năng và giờ chống sập lời thì nó nhớ trò sa số tê lì lợ ta chỉ nói lúc tết chờ xuống thì lì thâu lòng ở lu lần đã number thứ y họ lúc thì on đời lúc tết chờ xuống giờ lúc tết chờ India lúc tết chờ India từ mùa năng chống lên đời 1.000 bê ở đây nói gì xuân billion tụ tin năng lợ nếu chơi lì thâu lòng ở lu number lần đã number thứ o đời lúc tết chờ xuống trò xuống nó kia và muốn là chống sập lời lên đời giờ lên đời lúc tết chờ thi pê nhiều khó giờ lúc tết chờ America lúc tết chờ America nó trong nó lời cụ chơi trên thịa to trò cho tin năng nhớ trò lúc tết chờ America nó giờ pê bùa pê cho y million tù sư tức sự to cho billion giờ lên đời lúc tết chờ America thiệt thô lò bộ và lúc lần đá number thi pê và muốn là chống sập lời rồi nên nó nó nhớ thông lời trò lúc ăn được cứ nó lúc thì bao giờ lúc tết chờ America là giờ hoặc ăn giờ lúc tết chờ America giờ lúc tết chờ Indonesia lúc tết chờ Indonesia là một trò chơi nó chứ từ mô lên giờ all point xa chỗ bê million tụt tin năng là có nó lần thiên lý thâu là một ua lần đã number thì bao trong giờ lúc tết chờ America ua bao lúc tết chờ nó bao lúc tết chờ nhớ trâu xuống nó ở mình chống sập lờ trâu hồ lúc ăn được cứ nói lời trôn tử bao lúc tới chờ nó loan tan cho tin nèng và là mù nhớ tan cho trôn tử ý buộc cho chỗ cha lúc tới chờ nhớ trôn xuống nó kia sư giờ cha phơi gì anh ấy nó billion tụt tin nèng chống cần cầu lấy lời trâu xuống nó lời hai tia nhớ trâu xuống ó phá bế châu nó một trâu xuống ó phá chỉ châu cho lò tỏn đi nó sẽ dê một trò lên đời cổ chi billion là giờ bây giờ billion tụt tin nèng nó mới nhớ cho họ lúc ăn được khi nó lên lợi giờ lên nó lúc xưa nó nên cú vả cần gò lên là giờ một trong sắp lời lên nó nhớ cho lúc ăn được khi nó lên lợi thia khó thi bê của cô giáo hải nhớ cho nó nói giờ lúc xưa nó nên nhớ cho họ lúc ăn được khi nó lúc tết chờ từ giờ lúc tết chờ của mua cho ý khá này mình rong sắp lời giờ là lụa rong sắp lời thêm một giọt sắp lời nhớ trò lúc sẽ hỏi nó nhớ trò lúc ăn được khi nó trở lại là do cái sơ phơ lòn đỡ là cho tí năng sơn dễ không qua sai thế nhớ thông lời trò lúc ăn được khi nó hay tiền lúc tới chờ và ta chỉ nó cho là lùa rong sắp lời lo sắp thêm một đây sắp lời thế khó sắp lời thêm một giọt sắp lời thêm và để nó đâu sắp lời nhớ trò lúc ăn được khi nó giờ lúc tới chờ America lúc sẽ hỏi nó lúc tới chờ America thì lại thâu lòng ở lúc lần đã number thứ y và mua cho là lùa là đau chắp lờ thêm lời cho ý khán em mì là ô tô dòng cho hai tê mê một tình cầu cho lo hữu sức sĩ thêm và là lùa lô là một trò tê cho giả cho trả nhiệt sĩ hệ tê ít trả giả lời cho investment đó là dòng hành thế 401k là dòng hành lì giờ lì nó lúc tới chờ America thì lại thâu lòng ở lúc lần đã number thứ y và nhớ trò lúc ăn được khứ nó và lúc sẽ hỏi nó lời cho ý khán em mì nó là rong sắp lời thì mua rong sắp lời nhớ trò lúc chạy nó là trò xong ó phá nâng gỗ nó nhớ thông lời trò lúc ăn được khứ nó và giả thì bảo của giá thả là thả cho trong đời từ cá mô phá nhá ở coronavirus disease nhớ trò nó nó cho kê ở đây nó chơi phơi tàu lòn đời lời khó record là do lời khó bà bá căn cử và kia nhớ trò nó nó cho trong đời cho tế trời và mua cho anh ấy nó
cảm ơn kinh nó nhớ cho nó nó giờ lên nó nhớ cho nó nó bây giờ nó xa đây đây nó kia sư và lúc tới cho America chẳng giờ lúc number thứ y và nhớ cho số tháp lên là giờ có và này nó thứ y số và giờ muốn nên rồi thế kỷ tụ cảm ơn nhà ở corona rồi vì gì đâu chắc là một thông bờ cho lúc ăn tụ cứ nói lấy lời giờ này nó lúc tới cho America cụ thể là giờ mua đầu xa thế là một vòng lúc lần đá năm bữa thứ y nhớ trộn hú nò lì lợ nhớ trộn tờ lỡ khó là ngàn là do phu nhớ trộn hú nò lúc thế chờ America tương dây là một cho lên tờ y bùa nền gầu xia o bùa blau tu tí nền kê sử và một trong xa bờ nhớ trộn lúc thế chờ America nò lì lợ họ nhớ trộn tờ cho kê xỉa hải là do xỉa nhớ trộn hú nò tư là một cho lên tờ o xia tu tí nền nò lợ ta xin nói America lấy cho doctor là một trò lấy tê hồng mộ là do lấy cho tiến hành sơn dề khó mong gây nhớ trò sát America tê nọ lấy nhau khó khó to lên đời chúa xe tử tù sư và do cho nên trâu thế kỷ tù cám mọc nha ở corona rai vì đi gì nọ nhớ trò nó nọ trò lúc kẻ nọ kia sư lúc thế chờ và thi o và ta xin nói mua tù cám mọc nha ở corona rai vì đi gì là một trận đấu sắp lở thế nhà sắp lở do lúc tới chờ Italy lúc tới chờ Italy là một danh kia lúc tới chờ số lì lở thế nhớ trò anh em nó lỡ khó record nhớ trò nó nó là do khó report nhớ trò nó nó cũng như kia là một trò lên đời cho chỗ Australia ship của kế sử tụt tin anh trò thế kỷ tụt cam áp nhà ở corona rồi vì gì nó nhớ trò nó nó lấy lở họ hay cho trong đời cho Australia tôi giờ cổ phá chip bùa tù và giờ cho xỉa lợi lợi nhiều khó khó to lên đời nó này nó cổ phá chip châu tù sư và lòn đời cho chỗ o phá chip bùa tù tin này nó nhớ cho xa thế chở Italy giờ này nó lúc thế chở TP giờ lúc thế chở sùa lúc thế chở sùa bóng là một trò lần đá number TP trò lúc bước kênh nó là nhớ cho anh nói nu mò đỡ là một trong năm mò thì nu nò nhớ trâu sát chỗ tê lời cô hai tiền chỉ mua cho nụ khi sự là dòm chỉ mua nàng trâu thế kỷ từ cam mò phân nhà ở corona rồi vì gì nò nhớ trâu sát chỗ tê là giờ đi nò lúc tê chờ sủa thì lấy bông là một lần đã năn tí bơ thì pê và ta chỉ nò lấy cho nàng và chờ rủ nhớ trâu sủa tê là hai do trong đỡ lấy cho khi nhớ trâu sủa tê nhớ trâu nu nò kia sư và giờ đi đỡ yi chao yi pa an ne no plao pu a ke su tu ti nei chao te ki cho no ya cho ku su yo kon je lin da an ne no nang go pe cho ke nyo tro nu man de de la mo tro do tro nu te te a ya san zo an de la ya lu wi no su a te le mo lin da ha hai zo do no cho wo si a nyo tro su te ya pe chia o pu cho cho chi tu cho o le kho to rong la ya recovery nhớ trò sát sửa tê cho trò sát tì tuyến dây là một lần đầu bê cho bê phá tụ tí nền nó nhớ trò sát sửa tê và cho lỡ tư khó to rồng cho các mô vào một chế lợi và tại vì nó lỡ chừng nhớ trò cho kế nó chua chứ sát chua chứ cho đê nhớ trò tỏ tỏa tỏ chế là do tê nơi chứ đọc tư chứ tác tỏ một sai nhớ trò sát sửa tê cho trò sát tì do lý nơ hãy cho trọng đỡ tụ các mô phá nhá ở khó nà rai vì đi gì nó là một trò trò chồng bê sửng vô hử là giờ cho tin nhanh nhất cho lúc ăn được khứ nó lúc xưa nó nhưng một thông bờ cho lúc ăn được khứ nó lấy là và giờ lên đời y bùa cho chồng chi lúc tới chờ nó cho thế kỷ là ta chỉ nói cho ô lúc tới chờ là sư trời li cũng sơ phơ chùa nhớ cho anh ấy nó nu nó là giờ lúc xưa nó lấy cũng chỉ gặp kia thì lúc tới chờ từ giờ lúc tới chờ và chẳng thì tao cho thế kỷ từ cam mau phanh nhà nó thì chỉ cho ô luôn là sư thì có một số trò chơi tích chờ nó chơi tích chờ nó tới rồi này giờ nhớ trò xa anh ấy nói nó là giờ sau America cá tên nút bông là giờ xa Western nút bông để nó thế là của hải sĩ tàu thế thì phi nút bộ tận đây nó cú chơi tàu trên thế tàu trong đây cha cũng mà họ cho cá cho là một thả khe đầu bê sợi bao hải cho trong đời ở lúc tích chờ nơi thế thì khi ta xin nó trở lên là cho kế khi nhớ trò hồ lực khỏi research lòn đời khỏi globally ở giờ cho tích chờ mua tụ cá món là một do thế kỷ đồ trồng bê sống hữu nó giờ ít bùa cho chỗ chi lưu lợ để cho ô lưu lợ sư họ hay cho trong đỡ khó globally và do cho tí nền đồ thế kỷ tụ cá món phân nhà ở corona rồi vì gì nó môn đầu một lý trả thế chống bộ lý trả nó nhớ trong đỡ lỡ khó kì anh ấy chơi phơi tàu nhớ trong
anh nó lúc xưa nó kia trâu nó kia sư giờ trâu bùa tử phá tụ tin nè trâu thế kỷ tụ cá mập phanh nhá ở corona ra vì gì nó là tự do là một số đến đời lan tụ tin nè nó nhớ trâu họ lúc can tụ cứ nó là họ hay cho trong đời cho oxy tự do là một linh đời nên gỗ cho chia nó nhớ trâu họ lúc can tụ cứ nó là linh đời nên à ít bùa cho chỗ chi lúc tết chờ nó hay cho trong đời cho oxy là họ cho ở lưỡi kho to nhớ thông bờ đông đờ anh nói ý bùa cho dù chi lúc tới chờ nó ta chỉ nói giờ ý bùa cổ bê pa tụt tin nè ở lưỡi kho to rộng cho cả một vài một chế lấy là do nên nó khó chi chi ở cổ giờ cho lọ thả thế hai cho bê chờ nhớ chọn nó nhớ hai cho đông đờ kho ở lúc chờ nó mua cho tin nè tương lai tới tới là do nè đủ thế nên Mỹ là một chỗ nước America ủa lấy chuyện gì lấy dân du do cho trong đời bây giờ nên ủa bắt đầu lấy dân này Asia nhớ rồi lúc đấy cho America nó một thông lời rồi lúc ăn đồ khư nó rồi lúc chạy lúc nhung nó ủa mua tụ cá mập nha ở corona rồi vì đi gì nó thông lời rồi khách sẽ khách chờ lúc xí hở nó nhớ thông lời rồi hồi lúc ăn đồ khư nó mà lấy cho nên ở đây nó mê là một trong nên đu thế nên America đó là dân lửa hải nên cú chỉ nhẹ biết cho nên Asia cần gọi li phần đầu là nhóc trâu sát tới chợ Canada là một trò anh nó phát kỳ tế theo lửa lúc tới chợ theo lúc tới chợ America nó mà mua cho nên phải lì hiện chỉ cái cuốn sổ và lấy hồ tàu hải tiền là tu sát tu nhẹ là do sắp bè nên phải đợi và lúc sau nó do lúc sau tròn trai hẹn là do chỉ xây cho biết số đời và do cho nên bắt đầu là do nên Asia và từ trong trò trâu sát đó lúc xưa nó mà mua cho nên rồng đi của hai nó mà lỡ nhà khó chịu khó chờ thế để so tin nên rồi khó chịu khó chờ nhau thông lỡ rồi lúc tiếp theo America nó và lúc xưa nó lỡ cú sối cho đỡ cho tôi một trại trong đỡ trồng bê sông hóa hữu tê khó trông khó trại là một trong đỡ tê chê ở do đại quân sâu đỡ lúc chê thế là do cho thoáng lo đỡ nhau cho tê rê tê rô thì hãy nhớ cho chọn đồng mê một tình cổ chọn đồng lo thế thông bởi cho lúc tế chở America nó thế lời ở này nó họ hù sở tông cho tháp lâu thế lời ở này nó tỏ kế bốn đồ này thế ở này nó chua nàng tê phơ là do tê bọn nhỉ mô ô phền đồ giản đồ trá thế tê giả tăng mạng rồi nó tê giả ô tạch sĩ nó cuốn thò hẹn cho bê cho nàng ế xìa là do nàng mong nàng bò nàng chúa nàng khai mỉ lô lửa hải nền hữu tích xì và nhó trò lô tích ở America nó chi thầu tù cá mò phát nhá ở corona rai vì đi gì chữ xì nhó trò lúc có lĩnh đu đó là một trò lúc bế lĩnh đu nó nhó thông bởi trò hồi lúc án tù cứ nó thiết tù một trò đua trò xa America tế nó thiết một trò Canada tế tư môn đầu xa lĩnh đợi nên gầu trí kê xử và dò cho tí nền trò thiết trông đầu là dò trò chỉ trò là dò trò bún trò không là do ôn đau giản đau trả lòng đời cho tiến năng phê nó nhớ trò lúc chế cho America nó là do lý nó ta chỉ nó cho tăng mừng nó chế giấy cho tăng mừng cuốn sọ hẹn là một trò trò trọng mong sợ đời thế cho nên tớ ngay tớ tớ ôi do nên xua nên khám mịn nên bò thế lửa hãy nên ôi do nên ế xì ăn gầu sư nó nhớ trò lúc chế cho America nó khó ôi là cho nên phê nó là một target là do là một focus qua cho chó nâng ế xìa nó dò lúc xìa nó lần dân tàu thiết xa tàu là hệ tìa tù cá mò phân nhá ở corona rây đi gì dò cho nâng ế xìa cho xa thế chở sau y ế xìa tù một trò xa America tế nó thiết lửa lúc tế chở thế qua trò thế kỳ trò xa đời mò mò mừng kinh thế xìa xìa trong thầm bọn nó thiết kỳ trò tù cá mò nó trong thầm bọn nó nhó trò lúc xìa nó nhó trò xa America tế nó do lý do ta chỉ nó cho tăng mừng nó cũng vậy cho tăng mừng cuốn sổ hẹn thì lối chơi lối nhung nhưng để nó lưu hẹn thế như trồn chai cần cầu trồn lối chơi lối nhung nó chỉ hay nên trồng bê sản hóa hữu là do thì để nó cái nó cái nho nhau trồn đến đây tụ khen thế một lò lò trồn trốn không món tu này tổ chẳng pha cả rồng nhau trồn lối chơi lối nhung nó thế lối chơi nó bê cho tu chẳng sử là một trò cho FBI nắp sư nhớ thông bờ đồ số luôn trong thế số lúc sáng là một đồ số lúc không ti theo là một đồ hậu tê là bây giờ bốn lần bao tả đồ tê tăng mạnh nó là hữu thứ gì theo
lúc xưa nó trồng nó chứ nhớ trò khăn mê một tình của đồ khăn lo ý ạ lì local office là một trò government office để là sẽ đại khu bố lên bố cho trò cho tăng mạng nó thế chứ là nhưng cha tử ôn tu dù thế hai ôn tu dù có trồng bê sống hữu này sẽ đại cho tao chẳng pha cho lúc xưa thế này cho là một trả cho thế bố cho trò tế giả tăng mạng rồi nó thế này thì chuyển trí tăng mạng nhà trò ở nơi tụ khen cho lũ cha lũ nhong nơi tự trong trò trò sáng đó là do cha chế là do nhà trò họ vào chế cho lũ sĩ hợp giống một nâng chớ kê trò nơi giống một nâng tỏ kê tỏ tê kê trò nơi ô phền đầu dạng đâu cha chỉ hai kê mê kê lo trò cho lũ sĩ hợp hữu chí sĩ nhà trò lũ cha lũ nhong nằm một tình cầu trò lũ cổ ý cổ lĩnh tụ giáo lọ toàn tê nó là giáo nó kia nhà thông bởi trò lũ tế chờ America nó lũ tế chờ America nó giấy lũ tế chờ vào bản mình technology cơ ngầu tên nó tiết chứ nhưng support là những ba chủng bê sẵn hóa hữu thịa à này nó chơi cơ ngầu thịa lúc chủng bê sẵn hóa hữu cơ ngầu thì chỉ chứng mô ý cho nâng phê rộng như nó nên nó là một chỉ kế quân thọ tăng mạnh đồ chủng bê sẵn hóa hữu nhó thông bờ cho lúc tiết chở America nó thịa do lý đấy này tổ chẳng pha cho lúc sĩ hữu đồ đấy này tụ khen thịa lúc sĩ hữu thổ này họ mua kế à này nó nhu xuyên xóa bờ là do họ mua nền trở nên ca tổ này lừa là do trả chế là nên ca là do trả chế từ là vất vả tổ này là do do kể từ anh nói tây giả áp chế là do tây giả khủng là do tây khó họ chỉ đồng go tổ này là do mất tiền mất họ từ tổ này là do thì do là một anh nói đầu này là do trồng này là do buôn này khủng này là dân đầu này là do lý tràn từ này là tàu hồ tàu tôi chẳng sự cho ý ý mà lời thì là tổ ba tổ nè xử lý là cho tổ chẳng sự nhau trốn đồng và do local police officer đó là lời là tổ ba tổ nè thế nhớ cho county cho deputy sheriff thì là bây cho là cô do tổ ba tổ nè thế nhớ cho để nó state trooper và do lời cho tổ chẳng sự nhau cho whole state whole state nó mà nè mà nè cho tổ chẳng sự khi thông báo là do whole thông báo cho lúc sáng đời thế nhà tổ ba tổ này thiết thì thành đại lúc trước nó cho nó sử nhớ cho local government là một cho state government trong đỡ thế cho senator thế cho governor là những cha tử thế hai tử thế hai cho thế nạp sư ở nhà FBI đỡ có sẽ đỡ tổ sửa cho hồ lửa nó có rong thế có men giờ lên nó bây giờ đỡ bốn lần bốn tà là hai cho tổ có ấy tăng mạnh rồi nó thế cho nên phải rồi nó nên cho xe thế lúc trước nó bê qua hồ lửa nhà cưng gò li bên những chuyện đầu sò li thế thì là một thứ thái đó nên sẽ đời có nên mua kế safety là phục hại cho đời nên sẽ đời giờ li nó nút nọ cũng vậy nút chẳng chăng hẹn thế họ một trăm một nhung thế long xe hẹn tàu là mình gì này thế cũng là một mua không mình gì information là do bây giờ và nên chỉ tàu trả cho chứ chỉ tàu chẳng pha cho chứ chỉ tàu bao cho giống li nó cho là một thả à cho bây giờ em lòng nhớ cho nút nọ bị nút nọ giờ ít nút Saturday là do vẫn sau vẫn thi theo weekend đó bé chúng mua cái tác cổ đã chỉ là do chúng mua đã chỉ qua chỉ bé lại là mầm lông có bé họ chẳng pha thế bố cho rồi tây giả rồi đi nọ chứ ấy trong xuyên tàu tàu lần gì này sẽ đợi nhất trong hôm nọ này và thiết chế sẽ hay tiền cho lù hôm nọ cụ thả do ba tối nay không mình gì theo do sớm tối nay thế do qua tối nay mua cái trà sẽ cái anh nó xả cho rồi tây giả cái safety là do phát phải rồi đi nọ trong đợi này tụ kinh đó trò này chuyện này cũng chỉ thế, bên mà lấy sinh chi đồ lửa lúc sẽ hở na nhóm này sẽ đà.